Kedam tang chiti ni phai kriner kebarni lakhasir kep amring constituency ke parlo Jirikindeng along Monsam lapen kachingthur amai paduponlo. Kedam tang aporahut kapre ka constituency along Monsam lapen kachingthur amai ka paman pono sonsi. Kedam tang chiti ni phai kriner kebarni Jirikindeng along ta paman ponlo. Bangso amai long KACCM tuliram ronghang aluhisar poman pen kachetong dunalong MP Horen Singh Be MLA Dorsing ronghang MLA Rup Singh Tiron MLA Bidya Singh Ingling pen danglok EM lapen MAC atum chetong dunwinti. Bangso amai long KACCM tuliram ronghang kaning je panatengke karbyang long alo penang ana song atum mithangsi ke thekere ka chakrong jok rada phan kalili kalang lang alampen pachobai pon lu pusi ningje pon penang atum ke thekere ka chakrong ame thangsi ke thekere ka chakrong wo amuli da party atum halatum penang rada phan penang thakta bodong male rada phan penang pachobai lo ola ke thakta ton male to Buat LP kaya thano non ileko kaya dia tu mas konsir ke long kontrakta open for all kado kita problem Jai kathar ke kaike tarara phan aki mela ma bangki thanthe non het jong alam don ka chito along ta hinu pusi ke khamkhe dun pusi MLA Bidya Singh Ingling pen rara theng no ninje pon Inun pahinda tumena khamkhe jai kathar jai kathar bangke jai na sobang sok jai punan khamkhe dun bangke ini baut pi kanja lake hotai da aki melam thanthe perang thok Jirikindeng pen samsing iti lapen phelang pi pen mohon tiron karbiano live